Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudaraku dimanapun Anda berada, semoga dalam kondisi sehat walafiat dan dalam kondisi bahagia. Ketemu lagi dengan Agus Markontil channel ini. Ceritanya hari libur ini saudaraku, hari Kamis 18 Mei 2023. Ini berangkat dari rumah menuju warung, ini menuju kios, mau bantu-bantu jualan mie ayam. Ternyata di kios ada telolet ini. Agus Markondel memang oye. Agus Markondel ora tau rewel. Iya saudaraku, di hari libur ini banyak sekali kendaraan lewat di depan kios kami, yakni di Jalan HM Bahrun Rawalu. Sepertinya macet ini, tapi bisa merayap, jadi padat tapi merayap ini saudaraku. Tampak di layar ini mobil dari arah barat menuju Purwokerto atau Jogja pada berbaris ini dari lampu merah pertigaan di Proliman ini mungkin sampai jembatan ini nanti, karena masih lama kelihatannya. Oke saudaraku, untuk yang berlibur saya ucapkan selamat berlibur, tetap hati-hati di jalanan menuju pantai atau menuju gunung yang sejuk, tergantung pilihan Anda. Terima kasih laporan panan matahari ini, semoga bisa bermanfaat, dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.